Radı'yı öldürdün mü? Ne istiyorsun benden? O zaman senin bütün piyonların. Süleyman. İnşallah bu mühür sen gibi bir devletliye gider. Cümle cihan bilecek ki her hamlende bir adım önde olacağım. Sultan Mehmet Han'ın karşısına çıkan ya diz çöker. Şimdi halkı için savaşan asla ölmez. Yola revan olan kimdir hünkârım? İsa Efendimizin ruhunu nurlandırın. Kellesini bizzat ben alacağım. Beni kardeş katili yapma. Gayrı kurtuluşun yok Vlad. Ben tek. Oyun devam eder Vlad. Kim telkif edecek ki o bizi? Evet. Ama henüz haberi yok. Ya da baş verir. Sadakatini ispat vaktidir.